Qué pasada la con peregrino. Viene de la Torre Valencia a cazar aquí.
uno con bolitas de grasa, especial para pájaros e insectívoros, y el otro con pipas peladas crudas sin sal de girasol y panchitos crudos. Waves are moving slow tonight. Every breath feels synchronized. No rush, no weight on my mind. Just drifting with the tide. Let the water pull me in. Feel the calm under my skin. Ocean flow, take me where I wanna go. Ocean flow, losing time, losing control. Ocean flow, take me where I wanna go. Ocean flow, losing time, losing control. Bueno, pues aquí están los comederos preparados. Vamos a poner otros 2 comederos en otra zona. Mirad qué pájaro tan bonito, ¿verdad, Pulgarcito? Sube la boca, Pulgarcito. Está bailando y cantando, ¿verdad? Pulgarcito bonito.